Ti Masakbayan. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Umuna iti amin, kayatmi man nga ipakaammo a dagiti nagan ken lugar iti daytoy nga istoria ket awan pakainaiganna iti pudpudno a biag, no di ket partuat laeng ti mannurat. Ket ita, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Kappia. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Tatang, adu dagiti kakadua ni Pangulo Tarok nga immay rimmaut ditoy tributayo. Adun a kaduatayo ti nasugatan ken pimmusay. Wen ngarud, anak. Ngem saantayo nga ipalubos a maabaktayo iti daytoy a dangadang. Ta no mapasamak ti kasta, sigurado a masakupda ti tributayo. Husto kayo, Tatang. Isu a labanantayo ida. Parmekentayo ti bunggoy da Pangulo Tarok. Sige, kakadua! Lumabantayo! Labanantayo dagiti taga-tribu Kamansi! Ngem agannadtayo laeng. Ditay ipalubos a maabaktayo. Lumabantayo, kakadua! Agan-annadtayo! No mabalbalin, diyo ipalubos nga adda pay madangran kadakayo. Usarenyo dagiti igamyo! Pangulo Tarok, adun ti napasag a kakaduatayo. Nasiglat dagiti agama a Gondro ken Eliezer. Kasta met a nasiglat dagiti kakaduana. Sigurado a maibustayo no ipilittayo ti lumaban. Ah, sinalbag ketdi ti kastoy. Ala, aglibastayo, kakadua. Narigat no maibustayo nga agpayso. Ngem addanto aldaw dagita a tattao. Rumaottayonto manen ket ibusentayo ida. Wen, Pangulo! Wen, Pangulo Tarok! Ngem no ita, pumanawtayon ditoy. Narasayen ti nabati a kakaduata. Ad-adu dagiti napasag ken nasugatan. Ala, umaykan, Dalmas. Dikan sumanaw dita. Baybay-antayo dagiti nasugatan a saanen a makasurot. Eliezer, aglibasen dagiti kabusor. Surotentayo ida. Saanen, Dalia. Tulonganta ketdi dagiti kakaduatayo a nasugatan. Kaasi met nga agpayso dagiti kakaduatayo. Ala, asikasuentayo ngarud idan. Kasta met dagiti bangkay dagiti kakaduatayo a naawanan gasat. Wen, Dalia, mapantan. Kakadua, nagsanuden dagiti kabusor. Bay-antayo idan. Tulongantayo laengen dagiti nadangran a kakaduatayo. Wen, Eliezer. Adtoy ti kapem, Gundo, lakay. Agkapeka, kabayatan ti panagpalpalpam ditoy sirok ti kayo. Agyamanak, Mundina, baket. Ay. Ammok latta no apay a nagsennaayka. Adu man ngaminen ti pimmusay ken nasugatan a kakaduatayo gapu iti iraraut da Pangulo Tarok ditoy tributayo. Ay, hustoka, Mundina. Ket maladingitanak gapu ta adu dagiti inosente a nairamraman. Nangruna dagiti ubbing ken babbai. Talaga nga awan asi dagidiay a tattao. No ania pay la ngamin ti almananna ditoy tributayo, idinto ta naglawa la ngaruden ti masakupan ti tribu nga iturayanda. Talaga ngamin nga agum dagidiay nga agassawa. Ngem addanto aldaw nga agpulloda. Adtoy ti basi, Pangulo Tarok. Uminumkan. Aginkukunaka pay laeng, Dalmas. Agtugawka ketdin, ket danggayannak nga uminum. Ur-urayak laeng met ti ayabmo a, Pangulo. Mabainak met bassit ita. Ania? Oh, nagadu pay laeng nga ibagbagam. Uminumka ketdin. Adu dagiti natay a kakaduatayo gapu iti irarauttayo idiay tribu Maligkong, Pangulo Tarok. Ngem sayang, saantayo a nagballigi a nangsakop iti tribuda. Naglawa koma unayen a tribu ti masakopam. Addanto aldawda. Subliantayo ida. Ala, pagsaganaem dagiti kakaduam. Gapu ta agsublitayo idiay iti mabiit. Dikay madanagan, Pangulo. Kanayon a nakasaganakami. Nanang, Tatang, kayatkayo a kasarita. Sapay la koma ta dumngegkayo kadagiti ibagak ita. Oh, ania dayta, anakko? Ala, ibagam lattan no ania ti kayatmo nga ibaga. Nanang, Tatang, pangaasiyo koma, ta isardengyon ti mangraraut iti tribu Maligkong a masakupan ni Pangulo Gundo. Adun dagiti mairamraman nga inosente gapu iti kasta nga ar-aramidenyo. Ania? Adu la amin dagita nga ibagbagam, Mayra. Nasken a masakuptayo ida. Saanka nga agbalin a kontrabida kadagiti planomi. Ar-aramidenmi daytoy para met la kenka. Saan a pudno dayta, Tatang. Ti kunayo ketdi, awan a pulos pannakakontentoyo. Isu nga ar-aramidenyo ti kasta. Sumardengka! Dika lattan agsasao no dimo kayat ti madaksan. Addakay la gayam ditoy sango ti tribu, Tatang. Agpapahanginak laeng, anak. Agpapahanginak, kunayo. Ngem kasla nauneg manen ti pampanunotenyo. Pampanunotek la ngamin dagiti dakes a mapaspasamak iti nagbaetan ti tributayo ken ti tribu da Pangulo Tarok. Apay a kayat pay laeng ni Pangulo Tarok a sakupen ti tributayo? Naglawa metten ti masakupan ti tribuda. Idi pay laeng a kayatda a sakupen ti tributayo. Ngem agingga a sibibiagak, diak ipalubos. Gapu ta no mapasamak dayta, sigurado a maparigattayo amin. Nauyong ti grupo ni Pangulo Tarok. Ammok dayta, Tatang. Ngem apay ngamin a saantayo ida a balsen? Sigurado nga agballigitayo gapu ta nasigsiglattayo nga ama ngem isuda. Ipariknatayo met kadakuada ti kas iti parpariknada kadatayo. Saan, anak. Amangan no dakayo ti maisagmak. Ken maysa, amangan no adu ti mairaman nga inosente. Dumngegkayo amin, kakadua. Agsaganakayo! Wen, Pangulo! Gapu ta rautentayo manen ti tribu Maligkong. Ket ita a gundaway, masapul nga agballigitayo. Wen a, Pangulo Tarok. Kanayon a nakasaganakami. Masapul nga agballigitayo tapno nakarkaro pay a lumawa ti tribu Kamansi nga iturayanyo. Wen, Dalmas. Ala, agsaganakayo ngaruden. Siguraduenyo a nakasagana dagiti igamyo. Apay kadi, Mayra? Ania ti ibagam kaniak? Mang Dalmas, pangaasim koma. Dika agtungpal kadagiti dakes nga ipapaaramid kadakayo da Tatang ken Nanang. Adu dagiti inosente a mairaman gapu iti kasta nga ar-aramidenyo. Ay, siak met ti madaksan no diak tungpalen ti kayatda. Maysaka met a dakes, Mang Dalmas. Ay, pasensiakan, Mayra. Ngem agtungtungpalak laeng iti bilin. Dika manaktak, Mayra. Napateg ti pagnami kadagiti kakaduak. Isu nga aglisikan iti pagnaanmi. Pangaasiyo koma, Tatang. Isardengyon ti dakes nga ar-aramidenyo. Diyo kadi kayat ti nasimbeng a panagpampanunot? Tay awan pagbutbutngan ken pakariribukanyo. Awan serbi dagita nga ibagbagam. Ala, panawannakamin no dimo kayat ti masaktan. Ala, no diyo kayat ti dumngeg, makaammokayo ngaruden. Dinakto malapdan iti kayatko nga aramiden, Mayra. Anakka laeng. Sige, kakadua! Intayon! Wen, Pangulo! Patayentayo amin dagiti taga-tribu Maligkong. Kangrunaan daydiay a Gundo nga aginlalaing. Apay a kitkitaem pay laeng ti grupo ti amam a mapan makiranget, Mayra? Sumrekka ketdin iti kalkalapaw. Inka maturogen. Nanang, apay kadi nga awan kappia iti nagbaetan ti dua a tribu? Kastoy kadi lattan nga agingga iti maibustayo? Basol daytoy dagiti taga-tribu Maligkong. No koma ta ipalubosda lattan a sakupentayo ti tribuda, awan koma itan ti mapaspasamak a riribuk. Ania? Mabalin kadi met ti kasta? Apay ngamin a kayatyo pay laeng a sakupen ti tribuda? Idinto ta nalawlawa nga amang toy tribu Kamansi nga idadaul-oan ni Tatang. Ha? Dikan damag a damag. Ken mabalin kadi, dimon lapdan ti amam iti kayatna a mapasamak. Amangan no agunget ket dangrannaka pay. Nanang, diyo koman tuladen ni Tatang. Agaramidtayo ketdi iti nasayaat tapno maaddaantayo iti simbeng ti panunot. Apay, diyo kadi kayat ti kasta, Nanang? Agasem dayta, Eliezer. Kanayon latta a nakasaganaka. Kasla adda gubat a mapadpadanan. Saan met. Ngem rumbeng laeng a nakasaganatayo a kanayon. Amangan ngamin no makapanunot manen ti grupo ni Pangulo Tarok ket rumautda manen ditoy tributayo. Narigaten no malib-atdatayo a ditay naisaganaan. Wen met ketdi a. Husto ka. Rumbeng laeng a kanayon a nakasaganatayo iti mabalin a mapasamak. Wen, ket kanayon latta a palagipam dagiti kakaduatayo. Ditay agliway tapno maprotektarantayo ti tribu. Ditoyak pay laeng sango ti kalkalapawmi. Madamdamaakton nga aginana. Siak met ti sumublat nga agbantay inton madamdama. Pangulo! Nasayaat ta nadanonkayo ditoy sango ti kalapaw. Sika met gayam, Dalia. Apay a kasla madandanaganka? Ania ti mapaspasamak? Pangulo, rinautdatayo da Pangulo Tarok. Ket ad-aduda nga amang ngem iti kallabes. Ania? Ala, umayka. Mapanta iti ayan dagiti kakaduatayo a mannakiranget. Labanantayo dagiti kabusor! Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Kappia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Brian Agustin, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, rinaut da Pangulo Tarok ken dagiti kakaduana ti tribu Maligkong gapu ta kayatda a masakop daytoy. Ngem napaayda laeng gapu ta nasiglat da Pangulo Gundo ken ni Eliezer nga anakna. Gapu iti dayta, nagplano manen dagiti tribu Kamansi a rumaut iti tribu da Pangulo Gundo. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Kappia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ala, umaykan, Dalia. Labanantayo ida tapno saanda nga agballigi iti planoda. Wen, Pangulo. Mundina, iserram toy ridaw. Mapankami manen makiranget. Sige, ket agan-annadkayo. Intan, Pangulo! Daydiayen ni Eliezer, Pangulo. Idadauluannan dagiti kakaduatayo. Ngem nagaduda talaga. Nagaatiddog pay a gayang dagiti armasda. Agan-annadkayo, kakadua! Sige! Labanantayo ida! Sige, Pangulo! Agsinatan! Dalia, kaduannak. Mapanta iti ayan dagiti ubbing ken babai. Siguraduenta a natalgedda. Wen, Pangulo! Ala, umaykan. Paglemmengenta idi ay naimbag. Adu dagiti kabusortayo. Ket amangan no adda makastrek. Ket saantayo a masibutan. Sige. Agarudokta nga umadayo, Pangulo. Sige, kakadua! Laban latta! Ibusentayo ida! Gayangantayo amin, kakadua! Gayangantayo ida! Pangulo! Nasiklat a talaga dagiti taga-Maligkong a kakadua ni Pangulo Gundo. Masapul nga agballigitayon ita agundaway, Dalmas. Dita ipalubos a mangabakda manen. Ammok nga ad-adutayo nga amang ngem isuda. Sige ngarud, Pangulo. Labanantayo ida. Eliezer! Talaga nga adu dagiti rimmangot a kabusor. Wen, Dalia. Ngem ditay itulok a datayo ti maabak. Isuda ti rimmaot. Kakadua, labanantayo dagiti kabusor. Aramatentayo dagiti igadtayo. Aglisika! Nagistayanakon. Naimbag, ta nasiputak ti manggayang koma kenka. Umayka, umakarta iti puesto. Dita agsinsina, tapno maprotektaranta ti tunggal maysa. Wen, ket agyamanak iti panangispalmo iti biagko. Saanmo pay la a panunoten dayta a banag. Daydiay ni Pangulo Gundo. Napan iti sangoanan. Sige, Dalia. Tulongak ni Tatang a mangidaulo iti ranget. Agannadka, Eliezer. Agannadkayo ken ni Pangulo Gundo. Saan koman a masapul a simmurotka ditoy sango ti tribu, anak. Didak pakadanagan, Tatang. Ditay ipalubos a maabaktayo. Protektarantayo ti tributayo. Ala ngarud, agan-annadka. Diak kayat dagitoy a mapaspasamak. Mapanak idiay tribu Maligkong. Ket tulongak da Pangulo Gundo kontra iti bunggoy da Tatang. Agsuotak iti pasig a nangisit a kawes tapno awan makailasin kaniak. Ania pay laeng ti ar-aramidem ditoy ruar ti kalkalapawtayo, Mayra? Sumrekkan dita uneg tapno makainanaka. Adda la biit papanak, Nanang. Mabiitak laeng. Saan a bale. Kakuyogko met dagiti gagayyemko. Ngem malemen. Sadino pay laeng ti papananyo? Agpasiarkami laeng, Nanang. Saan a bale. Agsublikami, sakbay a rumabii. Ala, sika ti makaammo. Ngem agan-annadkayo kadagiti gagayyemmo. Wen, Nanang. Agyamanak ta pinalubosandak. O sige, innakon. Tapno saanak a masipngetan nga agawid. Kasla saan a maib-ibus dagiti kakadua ni Gundo. Sinalbag ketdi ti kastoy. Adun dagiti napasag a kakaduami. Ngem lumabankami latta. Kakadua! Lumabantayo latta! Makiinnibustayo kadakuada! Pangulo Tarok, nakatutokken katoy gayangko. Ha? Maysa laeng a biddutmo, mataykan. Pangulo Gundo, addaka iti malikudak. Ket, oh, dayta gayangmo, amangan no madangranak. Bassit laeng a biddutmo. Dakes ti mapasamak kenka. Oh, Pangulo Gundo, lumablaban dagiti kakaduak agingga a maibuskayo. Lumabanda pay ngata no iduyokkon kenka daytoy gayangko. Ania? Ala, bilinem dagiti kakaduam, ket pumanawkayon ditoy tribumi. Awan dakes nga aramidenmi kadakayo. Isu a sardengandakamin a riribuken. Daydiay, aglibasen da Tatang ken dagiti pasurotna. Adu met ti ginudasko kadagiti kakaduana. Pasensiakan, Tatang. Ngem diak kayat ti kastoy nga ar-aramidenyo. Isu a tinulongak ti bangir a tribu. Agsubliak metten idiay tribu. Ngem saanak nga agpadlaw. Tatang, pasensiakan. Ngem ikagumaak a lapdan ti dakes nga aramidmo. Adtoy ti kape, Tarok. Inumem, tapno mapudotan ti rusokmo. Agyamanak, Sandra. Ania diay ibagbagam itay? Nga adda pay sabali a nakalabanyo? Wen, Sandra. Adda nakakabalio a nakalabanmi. Sinalbag daydiay. Kallaat a timpuar ket naglaing a makilaban. Agsagana no asinoman daydiay a tao. Pagikaruek gapu iti pannakibiangna. Isinak ti ulona no maammuak ti kinasiasinona. Ket Ania ngarud ti planom ita? Pasapulmo kadi daydiay a nakakabalio a kunam? Saan pay nga ita. Unaek pay a sakupen ti tribu Maligkong. Masapul a masakuptayon daydiay iti kabiitan a panawen. Naitabonen dagiti kakaduatayo a naawanan gasat iti kalkalpas a laban, Delia. Wen ngarud, Eliezer. Maladingitanak met gapu iti dayta a napasamak. Maasianak kadagiti pamiliada. Ngem asino ngata ti nakakabalio a kaduatayo a nakiranget kadakuada? Madlaw a nasanay. Nalaing a makiranget. Eliezer, nupay nanglimlimo daydiay a tao, nalasinko. Ket ammom kadi no asino, Eliezer? Asino? Ni Myra, ti kakaisuna nga anak da Pangulo Tarok ken Doña Sandra. Ania? Siguradoka kadi? Wen, Eliezer. Malasinko ti tigtignayna. No bilang isu, apay nga inaramidna ti kasdiay? Malaksid a napeggad, bunggoy pay ti amana ti kinalabanna. Naiduma ti ugali ni Myra kadagiti dadakkelna. Ket nalabit nga inaramidna ti kasdiay tapno mapilitan da Pangulo Tarok nga agsanud. Ania? Ania ti kunam, anak? Kayatmo a balsen da Pangulo Tarok gapu iti panangriribukda kadatayo? Wen, Tatang. Ikkanmi laeng ti pagnakmanda. Kayatko nga iparikna kadakuada ti kas iti parpariknada kadatayo. Maawatak ti riknam, anak. Ngem amangan no adu ti mairaman nga awan gawayna no aramidenyo ti kasta. Saantayo a kas kada Pangulo Tarok, Tatang. Isu a diyo pakadanagan ti maipapan iti dayta. Pangaasiyo, palubosandakami koma. Pariknaanmi laeng dagiti awanan bain. Oh. Diak koman kayat ti laban, anakko. Ngem sige, palubosandakayo. Ngem ikariyo koma nga agan-annadkayo iti dayta a planoyo. Dikay madanagan, Tatang. Agannadkami a kanayon. Kakadua! Dumngegkayo! Adda napateg nga ibaga ni Eliezer kadatayo amin a mannakigubat ditoy tribu. Agyamanak, gapu ta addakayo amin, kakadua. Dumngegkayo. Napateg ti ibagak kadakayo. Ammok a saan a nasayaat ti agibbales. Ngem kayatko a rautentayo met ti tribu Kamansi. Pariknaantayo met ida gapu kadagiti saan a nasayaat nga ar-aramidenda kadatayo. Isu nga agsaganatayo amin, kakadua. Isaganayo dagiti igamyo a gayang ken pana. Gapu ta rautentayo met ida iti kabiitan a panawen. Ania ti kunam, Gundo? Impalubosmo a rumaut dagiti kakaduatayo idiay tribu Kamansi. Ay, ken ni pay Eliezer nga anakta ti mangidaulo. Ah, no mabalbalin la koma, diak kayat nga aramidenda ti kasta. Amangan no isuda ti maisagmak. Mundina, ammok ti kabaelan ti anakta. Isu a pinalubosak ida. Agtalekka koma kadakuada. Ammok a nasigla ti anakta. Ay ngem, madanaganak latta. Amangan no adda dakes a mapasamak kenkuana. Kayatko la ngamin a patgan ti kiddawna. Kayatna laeng a pariknaan da Pangulo Tarok. Ngem dika agdanag. Kumuyogak kadakuada. Diak baybay-an ti anakta. Kakadua, agsisinatayo. Agpuestotayon. Urayenyo laeng ti signalmi ken ni Eliezer. Nakapwestokamin. Sige ngarud, kakadua! Panawankayo pay ditoy. Ammoyon ti aramidenyo. Innakon iti ayan ni Eliezer. Magagaranakon a makilaban kadagiti taga-tribu Kamansi. Pangulo Tarok! Pangulo! Nasayaat ta saankayo pay a nakaturog. Apay, ania kadi ti mapaspasamak kenka, Dalmas? Apay a kasta ti langam? Ania ti aramidentayo? Saantayo a naisaganaan. Ngem rimmaut dagiti kakadua ni Pangulo Gundao. Ania? Saan a mabalin daytoy. Labanantayo ida. Ala, inka pagsaganaen dagiti kakaduatayo. Ngem nabarbartek ti kaaduan kadakuada, Pangulo. Isu a bassit laeng ti mabalin a lumaban kadagiti rimmaut a kabusor. Saan a mabalin! No kasapulan a duata laeng a lumaban kadakuada, aramidenta, Dalmas! Ha? Naawatam! Ania? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Kappia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Brian Agustin, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ribotazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagtultuloy ti kinariribuk ti nagbaetan ti tribu Maligkong ken tribu Kamansi. Gapu ta kayat ni Pangulo Tarok a sakupen ti tribu Maligkong. Gapu iti dayta, napanunot met ti grupo da Pangulo Gundo ti rumaut tapno ipariknada met ti kas iti kanayon a mariknada. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Kappia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Sige, kakadua! Labanantayo ida! Ibusentayo dagiti kabusor a rimmaut kadatayo ditoy tribu! Adu dagiti kakaduada a makirangranget, Pangulo Tarok. Adu pay ti napasag a kaduatayo. Nasiglat a talaga ti anak ni Pangulo Gundo a makilaban. Ajay, adda manen nasugatan a kaduatayo. Dikan sumanaw pay dita. Lumabanka ketdi. Tulonganta dagiti kakaduatayo a makirangranget, Dalmas. Wen, Pangulo, wen. Sige, kakadua! Ibusentayo dagiti aginlalay nga rimmaut kadatayo! Panaen ken gayangenyo ida! Eliezer, adun dagiti napataytayo kadagiti kabusor. Dida payen ammo ti ar-aramidenda. Sige, kakadua. Panaentayo amin ida. Ipariknatayo kadakuada ti kas iti inaramidda kadatayo. Masapul a saanta nga agsinsina, Eliezer. Tapno masalaknibanda ti tunggal maysa. Agtinnulongta a mangidaulo kadagiti kakaduata. Aduda a rimmaut ditoy tribu. Ket ni payen Eliezer ti nangidaulo kadagiti kakaduana. Kayatko koma ida a tulongan. Ngem saanak pay a makapaggunay ita. Amangan no makadlaw ni Tatang no aramidek ti kasta. Ngem saan a bale. Ammok a kabaelanda a labanan ti grupo ni Tatang gapu ta nasiglat ti grupo ni Eliezer. Kakadua, adun ti ginudastayo kadagiti kabusor. Isu nga agsublitayon idiay tribu. Ngem tulongantayo dagiti nasugatan a kakaduatayo. Nasayaat dayta a napanunotmo, Eliezer. Adun ti naparmektayo kadakuada. Mariknada met itan ti kas iti imparpariknada kadatayo. Sige ngarud. Siniasamon dagiti kakaduatayo, ket aglibastayon. Pangulo Tarok, naglibasen dagiti kabusor. Ngem adu ti natay kadagiti kakaduatayo. Dagiti awanan bain a tattao. Agsaganada. Rautentayo met ida iti kabiitan a panawen. Pangulo, Dinak kitaen latta a kasta, Dalmas. Ala, bilinem dagiti kakadua. Ta inkay asikasuen dagiti bangkay dagiti pimmusay a kakaduatayo. Ken dagiti met nasugatan, paagasanyo kadagiti mangngagas ditoy tribu. Naawatam? Wen, Pangulo Tarok. Maasianak la ngamin kadagiti kakaduatayo a pimmusay. Dika nagsao pay, Dalmas! Mapankan iti pangibabawnak kenka! Eliezer, anak, agyamanak, ta awan dakes a napagtanyo gapu iti panangrautyo iti tribu Kamansi. Ngem, maladingitanak gapu ta adda latta pimmusay a kakaduatayo. Ladingitek, Tatang. Ngem ammok nga addanto met la banagan dagiti biag a naisakripisio. Iti sabali a benneg, ad-adu nga amang dagiti natay kadagiti pasurot ni Pangulo Tarok. Mariknada met ita ti kas iti marikriknatayo tunggal rumautda. Ket dumtengto ti panawen a siak a mismo ti manggudas ken ni Pangulo Tarok. Ngem diak ipalubos a sika ti mangaramid iti dayta. Bay-am a dakami a dua ti agsango. Dakami a dua ti rumbeng nga aglaban. Mudina, apay a dika pay la sumrek dita pagid-iddaanta? Dika kadi pay agtuglep? Pampanunotek la ngamin dagiti mapaspasamak iti nagbaetan ti tributayo ken iti tribu da Tarok. Awan kadi kappia a mapasamak? Kanayon kadi lattan a riribuk ti sangsanguentayo? Kasanon ti masakbayan dagiti ubbing? Oh, kinapudnona, mapampanunotko met dagita. Ammom met a diak koma kayat ti riribuk. Awan koma dagitoy a mapaspasamak ita no saanda nga agum ken managimbubukod. Wen ngarud, Gundo. Nupay kasta, mangnamnamaak latta nga addanto kappia a mapasamak iti nagbabaetantayo tapno awan ti biag a maisakripisio. Mang Dalmas, nasayaat ta nakitaka ditoy dalan nga agturong idiay uma. Mabalin kadi nga agsaritata? Ania kadi manen ti ibagam kaniak, sika, Mayra? Ala, ibagamon, ta adu pay ti aramidek. Kayatka laeng a kasarita nga isardengmon ti mangtungtungpal kadagiti dakes nga ipapaaramid kenka ni Tatang. Amangan no dakes ti pagtungpalam, no kanayonka a paspasurot kenkuana. Ania? Panagkunak, awan serbi dagita nga ibagbagam. Adun ti napatayko. Dakes a tao. Agpadakami laeng iti amam. Saan pay a naladaw ti amin, Mang Dalmas. Agpanunotka koma. Ammok nga adda met kinasayaat dita pusom. Isu a panunotem dagiti imbagak. Sige, panawankan ditoy. Itulodko ti merienda dagiti adda idiay uma. Pasensiakan, Mayra. Ngem biagko ti katukad ti kidkiddawem nga aramidek. Narigat a kalabanan ni Pangulo Tarok gapu ta kabaelanna ti umutang iti biag. Eliezer, addaka met gayam ditoy sirok ti paboritom a kayo. Itayka pay la sapsapulen. Awisenka koma, ta mapantayo agburas iti mais idiay pantar. Amangan no unaandatayo manen, no ditay pay la mapan apiten. Talia. Oh, apay a nagsennaayka? Ania kadi ti pampanunotem? Nagadayo ti nakaiturongan ti imatangmo, a. Dalia. Ammom, pampanunotek dagiti mapaspasamak ditoy tributayo. Awan kadin ti kappia a mapasamak? Maasianak payen kadagiti ubbing a mairamraman. Rumbeng koma a nawayada latta nga agaayam kadagiti arubayanda. Ngem gapu ta nagulo, Saanda payen a makaruar. Kasda la balud iti bukodda a pagtangan. Wen ngarud. Tartarigagayak met ti kappia. Ngem basol daydiay a Pangulo Tarok dagitoy a mapaspasamak. Ti rumbeng kenkuana ket matay. Husto ti nakunam, Dalia. Masapul a mapukawen ni Pangulo Tarok iti kabiitan a panawen. Huh? Ania ti kayatmo a sawen iti dayta a naibagam? Kiddawekto ken ni Tatang a siak ti manggibus iti biag daydiay a Pangulo Tarok. Ania? Apay a pinayabandak, Pangulo? Adda kadi napateg nga ibagayo? Talaga nga adda. Ket denggem a naimbag ti ibagak. Ania dayta, Pangulo? Kayatko a dukotenyo ni Pangulo Gundo ket idatagyo kaniak. Kayatko a siak a mismo ti manggibus kenkuana. No mapasamak dayta, isarunotayonto met laeng ti asawa ken ti anakna. O ania, Dalmas? Kabaelam kadi dayta nga aramiden? Wen, Pangulo. Kabaelanmi. Ngem, apay, ania ti planoyo kenkuana? Naibagak metten a kayatko a mapukaw daydiay a tao. Ala, planuenyo kadagiti kakaduam ti kasayaatan a maaramid tapno agballigikayo. Nalawag! Wen, Pangulo. Nalawag. Sadino ti papanam, Gundo? Apay a nakarubbuatka met? Mapanak idiay bangir a bantay. Iti lugar ti gayyemko a ni Ama Lucio. Nadamagko ngamin a masakit. Isu nga innak sarungkaran. Asino ti kaduam? Apay nga agmaymaysaka met nga adda ditoy ayan ti kabaliom? Awan kaduak, Mondina. Saanen a masapul a mangikuyogak. Ta awan met ammok a pagpeggadak. Ania? Ngem nasaysayaat met laeng no adda latta kaduam. Ayabam ni Eliser nga anakta. Awan met pagnana ita. Ni met Dalia ti mangsansanay kadagiti kabarbaro a mannakigubat. Ay, ania la ketdin toy asawak, aya. Madanaganka la unay. Kalkalpas ti gubat iti nagbaetan ti tributayo. Isu a patiek nga awan pay mapasamak a riribuk ita. Ay. Agpalammiis pay dagiti kabusor. Sakbay a mangiwayatda manen iti addang kontra kadatayo. Ay, ngem madanaganak latta. Mangikuyogka ketdin iti kaduam, tapno saanak a madandanagan para kenka, kabayatan ti kaaddam idiay bangir a bantay. Saanen. Dika madanagan, kunak met. O sige, agsakayakon iti kabaliok, ta mapanakon. Ket agsubliak sakbay a sumipnget. Ala, sika ngarud ti makaammo, Gundo. Agannadka ngarud iti dalanmo. Sinte, siguradoka kadi nga nakitam a rimmuar nga agmaymaysa ni Pangulo Gundo itay bigat? Wen, Dalmas. Nakasakay iti nangisit a kabaliona. Ket agingga ita, saan pay a nakasubli. Sige ngarud, agsaganakayo kadagiti kakadua. Tatambangantayo daydiay a Pangulo Gundo. Wen, Dalmas, nakasaganakamin kadagiti kakaduata. Sige, ta innak agpakada ken ni Pangulo Tarok. Kalpasanna, mapantayonton iti dalan nga agturong iti tribu Maligkong. Dukotentayo ni Pangulo Gundo, ket idatagtayo ken ni Pangulo Tarok, ta dayta ti kayatna a mapasamak. Wen, Dalmas! Ala, innak metten ayaban dagiti kakaduata! Ay, nasipngetanak metten iti dalan. Naimasanmi ti nagis-istoria ken ni Ama Lucio. Dimi metten nadlaw ti panaglabas ti oras. Sigurado a madanagan itan ti asawak. Gapu ta narabiianak metten a nakaawid. Adu ti lallaki a nakakabalio a nagballangan iti dalanko. Wah, dakes daytoyen. Ania ti aramidek? Wah, asinokayo? Ania ti masapulyo? Apay a nagballangankayo iti dalanko? Ania ti masapulyo, kunak? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Kappia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Brian Agustin, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540, ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, rimmaut met da Elicer iti tribu Kamansi, gapu ta kayatda met nga iparikna ti kas iti marikriknada iti kanayon a panangriribukda iti tribu Maligkong. Gapu iti dayta, binilin ni Pangulo Tarok da Dalmas a mangdukot ken ni Pangulo Gundo. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Kappia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ania ti masapulyo kaniak? Sumurotka kadakami isu iti tallugod no dimo kayat ti maisagmak, Pangulo Gundo. Ania ti masapulyo kaniak, kunak? Awanen ti adu pay a saludsod. Sige, kakadua. Tiliwenyo daytoy a tao. Diak kayat ti sumurot kadakayo. Wah, kasano daytoyen? Sigurado a saanakon a makapaluspos kadakuada. Ania pay laeng ti ar-aramidenyo? Idissaagyo daytoy a tao manipud iti kabaliona ket pungoenyo. Maidatagtayo met laengen ni Pangulo Gundo ken ni Pangulo Tarok, kakadua. Ania? Talaga a tuso daydiay a panguloyo. Dina ammo ti lumaban iti patas. Sikanto a mismo ti mangibaga iti dayta kenkuana. Ala, sumurotkan kadakami a sitatallugod no dimo kayat ti maisagmak. Dimon gamden nga asoten ti igammo. Dakdagus ti mapasamak kenka no lumabanka. Awan kadi pay diay amam, anakko? Awan pay, nanang. Diak pay nakita a simmangpet. Kinapudnona, madanaganak. Kayatko a suroten iti ayan da Ama Lucio. Ay, saanmo nga aramiden ti kasta. Amangan no adda pakaisagmakam. Urayentayo agingga inton madamdama. Wenno aginggat bigat. Amangan ngamin no maturog ita idiay. Saanak a makaidna, nanang. Sabali ti agparparikna kaniak. Ay, ngem. Innak kasarita ni Dalia. Mangayabkami iti kakaduami. Ta no awan latta agingga iti madamdama, surotenmin ni Tatang. Talaga a dakeskan, Tarok. Apay a pinadukotnak? Awan ammok a basolko kenka. Wayaway-annak ditoy. Dinak iraked a kasla ayo. Saan a mabalin, Gundo. Aramidek ti kasta no ipalubosmo a sakupek ti tribuyo. Agdalanka pay nga umuna iti rabaw ti bangkayko, sakbay a mapasamak ti kasta. Diak kayat nga agbalinto amin a dakes dagiti pasurotko no sika ti mangituray kadakuada. No kasta ngarud, agbalinka a baludmi. Uray ania ti aramidem, saanakto nga umannugot iti kayatmo a mapasamak. Palubosannak ketdin a makapanaw, gapu ta sigurado a madandanaganen ti pamiliak. Kasta ti kayatko, ti agdanagda kenka, tapno isudan a mismo ti mangsapul kenka. Nalakanto laengen ti panangdukotmi kadakuada. Ipakaammok kadakuada a baluddaka. Ania? Dimo iramraman ti pamiliak, Tarok. Ruk-atannak ditoy, ta data ti aglaban! Ania? Ta karkaritennak kadi? Laglagipem, Gundo. Addaka ita ditoy teritoriomi. Apay, adda makatulong kenka ditoy ti panagkunam? Dimo ammo ti lumaban iti patas. Naturedka laeng gapu ta nakarakedak. Dayta laeng ti kabaelam nga aramiden. Ruk-atannak ditoy, ket agduelota! Ta talaga a karkaritennaka. Ngem saan pay nga ita ti gundaway a panangtutupko kenka. Dikan sumanao! Ania ti ar-aramidenda ken ni Pangulo Gundo? Apay nga inrakedda? Ammok nga adda saan a nasayaat a panggepda kenkuana. Anian ni Tatang? Talaga a nagdakesen ti aramidna. Ania ngata ti rumbeng nga aramidek? Diak mabalin ti basta agtignay. Amangan no madaksanak. Ania ti kitkitaem ditoy, Myra, anakko? Buybuyaek ti kinadakes nga ar-aramiden da Tatang ken ni Pangulo Gundo, Nanang. Ania? Saanmo a buyaen? Umadayoka ditoy. Amangan no madaksanka iti amam no makitanaka. Talaga a dakes ti aramidda. Apay a dinukotda ni Pangulo Gundo? Ania kadi ti basolna kadatayo? Dikan sumanao. Ala, sumrekkan dita kalapaw. Sumrekkan sakbay a makitanaka ti amam, ket amangan no madaksanka pay kenkuana. Saanak a mabuteng, Nanang. Madanaganak unayen, anakko. Amangan no adda dakes a mapasamak iti amam. Ammok nga ikagumaan ni Tatang ti makalibas iti ikutda, Nanang. Ay, ngem narungsot daydiay a Pangulo Tarok. Amangan no dangranna ti amam. Saan laengen nga agkamkammali daydiay a tao. Ta no dangranna ni Tatang, siak a mismo ti manggudas kenkuana. Anak, madanaganak unay gapu iti kastoy a mapaspasamak. Dikay madanagan, Nanang. Inton rabii, mapankami manen agpaliiw idiay tribu Kamansi. Mangkitakami iti napintas a gundaway tapno mailibasmi ni Tatang. O, ania, Gundo? Umannugotka kadin iti ibagbagak kenka a kayatko a mapasamak? No ti panangsakupyo iti tribumi ti dakdakamatem, pasensiakan, ngem saanakto pulos nga umannugot. Wayaway-annak ketdin tapno makaawidakon. Ania? Saanak nga agballa tapno aramidek dayta. Kayatmo kadi ta pungsayek ti ulom ita met laeng, ha? Uray patayennak itan, saanak nga umannugot iti kayatmo a mapasamak. Uray ania ti ar-aramidem, dikanto pulos agballigi iti dakes a gagemmo. Dimonto masakop ti tribumi. Rummuarak, Nanang. Adda la biit papanak. Sadino kadi manen ti papanam, Myra? Amangan no agpungtotto manen ni tatangmo no dinaka makita ditoy tribu. Adda la biit papanak, Nanang. Agsubliak met la a dagus. Saanto a madlaw ni Tatang ti kaawanko, gapu ta saanak nga agbayag. Sige, innakon. Paolo, ania kadi ti planoyo ken ni Pangulo Gundo? Gudasenyo kadin? Mapasamakto dayta, Dalmas. Ngem no ita, adda sabali a kayatko nga aramiden. Ania dayta, Pangulo? Ita, ta baludtayon ti panguloda. Kayatko a rautentayo ti tribu Maligkong. Pagsaganaem dagiti kakaduam, gapu ta rumaottayo iti kabiitan a panawen. Kayatko nga agballigitayon iti daytoy a gundaway. Nangruna, ket adda iti ikuttayo ti panguloda. Sigurado dayta, Pangulo Tarok. O, sige ngarud. Innak pagsaganaenen dagiti mannakigubattayo. Ania ti planom, Eliezer? Marigatantayo a makasideg iti nangiballudanda ken ni Pangulo Gundo. Gapu ta adu ti mangbambantay kenkuana. Oh, no ita, diak pay la mapanunot no ania ti umno nga aramidek, Dalia. Mariribukanak. Kasta unayen ti panagdandanag ni Nanang gapu kadagitoy a mapaspasamak. Maawatak ti kasta a marikriknam, Eliezer. Ngem, palagipanka, a. Saan a rumbeng nga agkapsutka. Gapu ta sika ita ti namnamaen dagiti katribuantayo. Dalia. Agsaganatayo latta. Amangan no gundawayan da Pangulo Tarok ti mangraut kadatayo. Ita, ta ammoda nga adda pakariribukantayo. Adtoyen ti kanam, Pangulo Gundo. Manganka, tapno saanka nga agkapsut. Uray kadi sika, ket nagbalinen a dakes, Dalmas. Awan kadin asi dita pusom. Pasensiakan, Pangulo Gundo. Agtungtungpalak laeng iti bilin ni Pangulo Tarok. Siak met laeng ti maisagmak no diak aramiden dagiti amin a bilinna. Agpanunotka, Dalmas. Awan nasayaat a pagtungpalan ti kastoy nga ar-aramidenyo. Apay, dimo kadi tartarigagayan ti kappia? Panagkunak, awanen kappia a mapasamak iti nagbaetan ti tribuyo ken tribumi. Isu a tapno mawayaway-annakan ni Pangulo Tarok, umannukotka lattan iti kayatna a mapasamak. Ladingitak. Ngem diakto pulos aramiden ti kasta. Sika ketdi ti agamiris. Saan pay a naladaw ti amin. Panunotem koma ti masakbayan ti pamiliam. Eliezer, anak, mapasangpettayo kadi pay ti amam a sibibiag? Ania ngatan ti kasasaadna ita? Pagkalmaanyo laeng ti riknayo, Nanang. Ammok nga awan dakes a mapagteng ni Tatang. Saanna nga ipalubos a mapasamak dayta. Ay, ngem agdandanagak latta. Saantayo nga ammo no ania ti mapaspasamak ita kenkuana. Idawdawattayo latta ti proteksion para ken ni Tatang. Ala ketdin, inkay maturogen. Agbantaykami met kada Dalia ditoy tribu. Sapay la koma, ta aggibusto met laeng dagitoy a mapaspasamak. Kayatko nga agsubli ti sigud a kinatalna iti tributayo. Naimbag, ta saandak a nadlaw. Makumikom ngamin da Tatang iti planoda a rumaut iti tribu da Pangulo Gundo. Ita, ammokon no sadino ti nangipananda ken ni Pangulo Gundo. Planoak a naimbag ti amin. Ket paglibasek ni Pangulo Gundo. Apay kadi a narabiianka, anakko? Di met inyunay-unayko kenka a saanka nga agpakpakarabii gapu ta napeggad. Nakitak ngamin dagiti gagayyemko, ket nagpasiarkami. Saan a bale, addaakon ditoy balay, Nanang. Ala, inka agpellesen. Kalpasanna, mangrabiitanto metten. Wen, Nanang. Naglawa daytoy siled a nangipupokanda kaniak. Ngem marigatanak latta a makalibas, gapu ta nangato unay ti pader. Ania ngata ti aramidek? Adda mangiluklukat iti ridaw. Asino ngata dayta? Ania ngata ti aramidenna kaniak? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Kappia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Brian Agustin, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naammoan da Eliser a balud da Pangulo Tarok ti amana. Inkendengda ngarud ti panangilibasda iti amana. Iti sabali a bangir, nagplano met da Pangulo Tarok a rautenda ti tribu Maligkong. Iti maysa a rabii, adda mangiluklukat iti nakaipupokan ni Pangulo Gundo. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Kappia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Asino ngata ti mangiluklukat iti ridaw toy nakaipupokak? Ania ngata ti aramidenda kaniak? Oh, asinoka? Apay a simrekka ditoy nakaipupokak? Ikkatek ti tali a naipungok kadagiti imam. Oh, adda ita. Naikkatkon. Ibatik toy igam nga aramatem. Aglibaskan. Agyamanak. Ngem, asinoka? Apay a nakaabungotka? Agannadak laeng. Siputak ti aglawlaw. Saanak pay laeng nga agawid idiay tribu. Oh, ammokon no sadino ti papanak. Oh, adda kabalio. Oh, sakayak dayta. Tapno daras a makalibasak. Daydiayen ni Pangulo Gundo. Makaruaran ditoy tribu. Oh, nagsakay iti imbatik a kabalio. Oh, agsubliak metten idiay balay tapno saan a makadlaw ni Nanang. Apay kadi nga itaka laeng, anakko? Rabiin, naimbag laengen, ta saan a nakadlaw ti amam iti kaawanmo. Pasensiakan, Nanang. Nagpasiarkami ngamin kadagiti gagayyemko. Ket diak metten napupuotan ti oras. Ala ngaruden, sumrekkan dita uneg ket mangrabiitan. Nalpasen a nangrabii da tatangmo ken dagiti kakaduana. Sige, Nanang. Agpellesak la biit. Kalpasanna, isaganakon ti pangrabiita. Mayra, sadino ti naggapuam? Nagpasiarkami laeng kadagiti gagayyemko, Tatang. Siguradoka? Wen, Tatang. Ngem, apay kadi? Adda kadi parikut no agpasiarkami? Saanka a basta rumrummuar ditoy tribu, gapu ta amangan no masalawdaka dagiti kabusor. Nalawag kadi? Wen, Tatang. Saanen a maulit ti kasdiay nga inaramidko. Pangulo Tarok, adda napateg nga ibagak kadakayo. Oh, ania ti ibagam, Dalmas? Apay a madandanaganka? Pagsaganaem ketdi dagiti kakaduam, gapu ta rumaottayo itan iti tribu Maligkong. Pangulo, nakalibas ni Pangulo Gundo iti nakaipupokanna. Ania? Kasano a napasamak dayta? Idinto ta adu ti nangbantay kenkuana. Diak ammo, Pangulo, ngem natay ti dadduma. Ti met dadduma, napalekda ket napukaw ti puotda. Ania? Kasano a napasamak ti kastoy? Oh, salbag ketdi. Ala! Uray ania pay ti mapaspasamak, nakalibas man wenno saan daydiay a panguloda, rautentayo latta ti tribuda. Agsaganakayo! Matungpal, Pangulo! Ania ti kunam, Tarok? Nakalibas ti baludtayo? Wen, Sandra. Diak ammo no kasano a nakalibas. Saan ngata a tinulongan ti kunam a nakalabanyo a nakakabalio? Ania? Ha! Saan laengen nga agparparang kaniak no asino man daydiay. Ania? Ngem baybay-ak pay laeng. Sakupenmi ti tribu ni Pangulo Gundo. Sakbay nga agbaw-ingak iti daydiay a mannakibiang. Ala, sika ti makaammo, Tarok. Ngem agan-annadka koma a kanayon. Laglagipem a nasiglat dagiti kalabanyo. Ha, nasiglatda no nasiglatda. Ngem utek ti kasapulan. Masapul a masakuptayo ti tribuda. Tapno ad-adda a lumawa ti masakupantayo. Ngem Tarok, saanka kadi a mabambannog iti kasta nga ar-aramidem? Kanayon a mangparnuaykayo iti riribuk. Saan ngata a nasaysayaat no makikapiatayo laengen kadakuada? Ania ti kunam, Sandra? Apay, kayatnak kadi metten a kalabanan? Saan nga iti kasta. Dika la agkamkammali a mangkontra kadagiti pagayatak, Sandra. Ta uray asawaka, saanak a bumdeng a mangdusa kenka. Talaga nga agsansanay manen dagiti kakaduatayo, Eliezer. Talaga nga isagsaganaanda ti mabalin a mapasamak. Rumbeng la a kasta, Dalia. Siak ti nangbilin kadakuada tapno saanda a maabak no bilang ken laat a rumaut dagiti kabusor. Nasayaat no kasta, Eliezer. Talaga a kabaelamon nga idauloan dagiti kakaduatayo. Bagaymo ti agbalin a pangulo. Ania? Saan met, Dalia. Ar-aramidek laeng ti kas iti ar-aramiden ni Tatang. Ala, wenen. Ala, umayka. Data met ti agduelo. Agsanayta met a kas kadagiti kakaduata a mannakigumat ditoy tribu. Sige, mayatak iti dayta a singasingmo, Dalia. Talaga kadi a dakeskan, Mang Dalmas? Tungtungpalem kadi lattan dagiti dakes nga ipapaaramid kenka ni Tatang? Ammok lattan no ania ti kayatmo nga ibaga, sika a Mayra. Ngem awan met laeng pagbanagan daytoy a pannakisaritam kaniak. Isu a panawannakon ditoy. Pangaasim koma, Mang Dalmas. Agamiriska koman. Apay, kayatmo kadi a kastoy met a biag ti madakkelan dagiti annakyo iti asawam? Apay, saan kadi a napateg kenka ti masakbayanda? Awan serbi dagita nga ibagbagam. Saanko a mabalin a kontraen ti pagayatan ni Pangulo Tarok nga amam. Gapu ta narungsot, awan pakawanenna no isu ti makaunget. Saan pay a naladaw ti amin, Mang Dalmas. Panawanyon ti amak. Imposible a dayta nga ibagbagam. Kaslami met laengen insagmak ti bagbagimi a no aramidenmi dayta. Ala ketdin, panawannakamin ditoy. Isturboka iti panagsanaymi. Sige. Awan mabalinko no dimo kayat ti dumngeg. Sapay koma ngarud, ta diyonto pagbabawian daytoy nga ar-aramidenyo. Agyamanak. Pinasangbaynak latta ni Ama Lucio nga uray imbagak ti napasamak kaniak. Agpakniak pay laeng ditoy. Nasaysayaat no saanak pay laeng nga agsubli idiay tribu. Wah, talaga a dakes daydiay a Tarok. Ngem diak ipalubos a masakupna ti tribumi. Sigurado a nakakaasi laeng dagiti aginteg no kasta. Agsaganaak. Innak agpaliiw idiay tribu Kamansi inton rabii. Aramatek met laeng ti kabalio nga imbati ti babai a nangtulong kaniak tapno makalibasak. Tatang, mabalin kadi a denggenyo ti ibagak? Ania manen dayta, Mayra? Ala, ibagamon, gapu ta napateg ti papananmi inton madamdama kadagiti kakaduak. Patuloyenyo kadi latta ti rumaut? Wen, awan ti asinoman a makalapped iti kayatko a mapasamak. Apay, Tatang, saankayo kadi a maasian kadagiti mairamraman nga inosente gapu iti kastoy nga ar-aramidenyo? Awan bibiangko kadagita nga ibagbagam. Ken mabalin kadi, dikan makibiang, gapu ta awanto met laeng ti maaramidam. Pangaasiyo koma, Tatang. Isardengyon ti mangriribuk. Awan met madi nga ar-aramiden ti sabali a tribu kadakayo. Sumardengkan, Mayra! Daytoy ti tandaanam. Anakka laeng. Isu nga awan karbengam a mangkontra kadagiti pagayatak. Naawatam? Saanakto nga umayon kadagiti dakes nga aramidyo. Ket mangnamnamaak nga agbalbaliwkayo met laeng. Ket ilintegyo dagiti kammaliyo. Sumardengkan, kunak! Ala, panawannakon ditoy sakbay a malipatak nga anakka. Sige. No diyo kayat ti dumngeg, awanen maaramidak. Sapay la koma ta saankayo nga agbabawi iti udina gapu iti kinadakesyo. Aramidek ti aniaman a kayatko. Awan mabaliwan iti planomi kadagiti kakaduak. Rautenmi ti tribu Maligkong ket sakupenmi daydiay a lugar. Mayra, apay kadi a kontraka la unay iti kayat ti amam a mapasamak? Baybay-am lattan, gapu ta amangan no madaksanka laeng. Ngem, Nanang, diak kayat ti kasdiay nga ar-aramidenda. Apay, kayatyo kadi ti kanayon a riribuk? Saanyo kadi a kayat ti natalna a panagbiag? Kinapudnona, naumaakon iti kastoy a biag. Saanak a nawaya a mapan iti sadinoman a kayatko. Gapu ta amangan no makasalawak iti kabusor ket dangrandak. Mayra, anakko. Kinapudnona, mabutengak laeng iti mabalin nga aramiden ti amam no kontraek ti pagayatanna. No kasta ngarud, tulongandak, Nanang. Lapdantayo ti panangraut da Tatang iti tribu da Pangulo Gundo. Saanta a kabaelan nga aramiden dayta. Isu nga agtalinaedta lattan ditoy balaytayo. Padaananta laengen dagiti sumaruno a mapasamak. Nana Mundina, rabiin, ngem addakayo pay laeng ditoy sao ti kalapawyo. Apay, saankayo pay la a makaturog? Ay, wen. Agpampanunotak ngamin. Nakabutbuteng dagiti mapaspasamak ditoy lugartayo. Madanaganak unay para ken ni Gundo. Nana, dikay koma unay agpampanunot, ta aramiden ni Eliezer ti pagsayaatan ti tribu. Inkay ket aginanan, gapu ta ammok a nabannogkayo a nagmalmalem idiay uma. Oh, wen, Dalia. Ala, sumrekkayon dita balayyo, ket aginanakayon. Iserrayo a naimbag ti ridaw. Agawidto met laeng ni Eliezer inton madamdama. Itan ti panagsublik idiay tribu. Ngem sakbayna, planuek ti nasayaat nga aramidek. Ammok a planon da Tarok ti rumaut. Isu a masapul nga agsubliakon idiay. Ispalek ti tribumi. Nakaturogan ni Nanang. Inturogna lattan ditoy salas. Nalabit a pinadpadaanannak a nagawid, isu a naiturogna. Rumidepak la biit. Kalpasanna, agsubliak met laeng iti ayan dagiti agbambantay ditoy tribu. Mariknak met ngaminen ti panagtuglepko. Eliezer! Eliezer! Nakariingka kadi pay? Ni Dalia. Eliezer! Apay, Dalia? Apay a sinurotnak a dagus ditoy balaymi? Ken kasla madandanaganka? Eliezer! Rinautdatayo da Pangulo Tarok! Ket aduda! Adda pay paltog nga igamda! Dagiti awanan bain. Umayka. Labanantayo dagidiay a tattao. Protektarantayo ti tributayo. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Kappia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Brian Agustin, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Kappia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Eliezer! Nagaduda a mangraut ditoy tribu! Uray kasano ti kinaaduda, ditay rebbeng nga isukot ti tribu. Saan a kayat ni Tatang a masakupda ti tributayo. Diak la ngamin malapdan ti agdanag. Sige ngaruden, umaykan. Mapantan iti ayan dagiti kakaduatayo. Wen, Dalia, saan a rumbeng a makastrekda ditoy uneg ti inaladan. Nanang, dikay rumrummuar ditoy balay nga uray aniat mapaspasamak. Dagiti awanan bain, talaga a nasiglatda met a makilaban. Ngem para makita ti pagpatinggaanda. Eliezer! Isukomon ti tribuyo! Awan met laengen ti maaramidam gapu ta natayen ti amam! Sigurado, datayo itan ti mangabak, Pangulo. Sigurado dayta. Gapu iti kasdi nga imbagayo, mapakapsutanda ket sumukodanta. Ket kukuakton ti dua a tribu. Ala ketdin, mapanka idiay a banda. Idawloam dagiti kakaduatayo iti daydiay a banda. Gudasenyo amin nga agindeg ditoy no isu ti kasapulan. Wen, Pangulo Tarok, dakayo ti matungpal. Ho, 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 ho. Kunakto pay ket, medio adayoak pay laeng iti tribu. Ngem alingagkon dagiti agraranget. Sigurado, adda tarok ti rimmaut. Saanakon nga agtaktakpay. Dumsaagakon ditoy kabaliok tapno saandak a madlaw. Masapul nga ispalek ti tribu! Dalia, nakasagana kadi aminen a kakaduatayo? Wen, dika agdanag. Nakasaganadan. Adda metten ti tagawanawan. Idi kanito a makitana a sumungad dagiti kabusor, ipakaammona met a dagus. Nasayaat, ditay itulok a maabaktayo. Parmekentayo ida. Talaga gayam a rimmaut manen da Tatang idiay tribu Maligkong, Nanang. Oh, diakon magustuan daytoy. Masapul nga adda aramidek. Ania ti kayatmo a sawen, anakko? Ken apay nga iggemmo dayta igammo? Sadino ti papanam? Mapanak idiay ayan da Tatang, Nanang. Adun dagiti mairamraman nga inosente gapu iti dakes nga ar-aramidenda. Saan! Diak ipalubos, anakko. Amangan no maisagmakka no sumurotka kadakuada. Saandaka malapdan, Nanang. Sige, ditakayon. Myra! Agsublika ditoy, anakko. Diak kayat a maisagmakka! Ya! Ya! Masapul a makadanontan a dagus idiay pagrarangetan da Tatang, kabalio. Diak kayat nga ad-adu pay nga inosente ti mairaman gapu iti kasdiay nga ar-aramidenda. Nasken a sumardengen daytoy a mapaspasamak. Ya! Ya! Masapul nga agalibtaktayo amin. Nabeggad dagiti kabusortayo ita, Eliezer. Madlaw a nagsanayda met para iti daytoy a gundaway. Wen, Dalia. Sige, agsinatay ti papanan. Birokek daydiay a Dalmas ket siakon ti manggudas kenkuana. Sige, ngem agan-annadka koma, gapu ta nabeggad dagiti kabusortayo. Diosko, Adun ti napasag a kakaduami. Sadino ngatan ti ni Pangulo Tarok? Ti nasayaat, aglibasak laengen. Diak pay kayat ti matay. Ditoy a banda ti pagnaak. Makaammo ditan. Panawakon dagiti kakaduak. Ti ammom kadi ket makalibaska pay, Dalmas. Kakadua, pungoenna iti ataw! Tribu Kamansi! Sumukokayon! Husto koman! Isardengyon daytoy a pinnatayan! Tribu Kamansi! Sumukokayon! Apay a naulimek ti aglawlaw? Sadino ngatan ti ayan ni Dalmas? Naglibas sa metten ti awanan bain. Ngem saan a mabalin. Masapul a sapulek. Tarok. Ha? Dika agtignay iti dakes. Gundo! Dimo gamden ti lumaban. Ta no saan, daytoy igamko ti agdissod ita barukongmo. Gudasenka! Awananka iti bain! Sika ti awanan bain. Agum! Gabrod! Sumukokan! Gapu ta simmuko aminen a kakaduam! Ania? Ammom kadi a ti anakmo a mismo ti nangpasuko kadagiti kakaduam? Ania? Kakadua, tiliwenyo daytoy a tao! Nakabaludkayon ditoy tribu da Pangulo Gundo, Tatang. Iti kanito a makalibasak ditoy, ungawek ti tribuda. Agingga't kaano a malpas ti kastoy a pasamak, Tatang? Agingga't masakupko ti tribu ni Gundo. Urayem kadi pay a dakami ken ni Nanang ti magudas? Ania? Awan bibiangmo iti sabali a tao. Dayta la kinaagummo ti ammom a panunotan. Ngem ita, nakabaludkan. Ammom kadi no ania ti maipataw kenka ditoy a dusa? Ipapatay. Dayta ti katukad ti adun a basolmo iti tribu ni Pangulo Gundo. Tulongannak aglibas. Samsam-itek laengen ti ipupusaymo. Ngem ti agbibiagka a dakes a tao, Tatang. Manon a biag ti nairaman a nagudas gapu kenka. Talaga a kontrabidaka, Mayra. Saanko a kanunongan ti kinadakesmo a pangulo. Agtalinaedka ditoy pagbaludan ti kalabanmo, agingga tungpal biagmo. Kaduam ti makannawanmo a ni Dalmas. Agpadakayo a balud ditoy a tribu. No kasta, sika diay timmulong kaniak a makalibas? Wen, Pangulo Gundo. Oh, agyamanak, Mayra. Pakawanenyo koma ti tribuk. Kapanunotan amin ti amak daytoy. Oh. Aklonenmi no aniaman ti ipatawyo a dusa iti amak, Pangulo. Saankami a kas iti amam a naglaka la kenkuana ti manggudas iti biag. No saan latta nga agbalbaliw, agyan latta iti pagbaludan ditoy tribumi. Adu ti mangbantay kenkuana, isu a saan a basta makalibas. Pangulo Gundo. Sapay koma ta awanen ti riribuk. Gapu ta baludmin ti amam. Kamaudiananna, nalpas met laengen ti gubat iti nagbaetan ti dua a tribu Mondina, ti tribu Kamansi ken tribu Maligkong. Wen ngarud, Gundo. Ket sigurado nga agulimektayo met amin itan. Awanen ti pagbutbutngan a riribuk. Hustoka, Mondina. Ket gapu iti dayta, agrambaktayo. Pagyamanantayo ti pannakaurnos met laengen ti amin. Pangulo Gundo, agyamanak gapu ta dinak dinusa gapu kadagiti saan a nasayaat nga inar-aramidko iti kallabes. Gapu ta nagpakpakaasi ti anakmo, Sandra. Ken maysa, ammok a naimpluensiaanka laeng ken ni Tarok, isu a naaramidmo ti kasdiay. Hustoka, Pangulo Gundo. Inaramidko laeng ti kasdiay, Tapno saankami a madaksan ken ni Myra nga anakko. Ala, lipatentayon ti napalabas. Mangrugitayo amin iti baro a biag. Wen, Pangulo Gundo. Ket maragsakanak a mangbuybuya a nagsublin ti sigud a ganaygay ken kinaragsak dagiti agindeg. Nangruna dagiti ubbing. Agpapan pay kaniak, Sandra. Isu nga agrambaktayo amin. Uray kamengka ti kalabanmi a tribu. Ngem dakami pay gayam ti tinulongam. Iti naminsan naranget, nailasinka, Myra. Ket makirangrangetka. Ngem katribum met ti lablabanam. Wen, Dalia, awan ti mapanunotko iti awagas tapno mapasardengko koma ti ranget. Isu a nakirangetak laengen, ket dakayo ti tinulongak. Ta ammok a nasayaatkayo a tribu. Ti amak laeng ti dakes. Ket no saan nga agtungpal dagiti iturayanna kenkuana, ipapatayna ida. Panagkunam kadi ket agbalbaliw ti amam, Myra? Dakes man ti amak. Ngem amak latta. Ket kalikagumak ti panagbalbaliwna. Ket kaykayatkon nga agtalinaed iti pagbaludanyo tapno saanen a makaaramid iti dakes. Ket kasano? Ania itan ti planom iti tribuyo? Gapu ta baludmin ti amam a panguloyo. Siak itan ti pangulo. Wen, kanunonganka, Myra. Kabaelam dayta. Uray siak, kanunongak a sika ti agbalin a pangulo ti tribuyo. Gapu ta nasayaatka a tao, Myra. Gundo, natalna itan ti tributayo. Pudno dayta a nakunam. Ket naragsak aminen a taga-tribu. Agraman ti tribu da Myra. Nga itan, ket isun ti pangulo. Wen, pudno ta kunam. Umay pay ketdi dagiti tribu Kamansi ditoy ayantayo tapno aglakoda iti produktoda. Ket agpapan dagiti katributayo, mapanda met aglako iti produktoda idiay tribu ti Kamansi. Ket ammok nga agtultuloy dayta a linak ken kappia. Nakapasiarka, Eliezer. Ania ti maipaayko kenka? Mano metten a tawen ti napalabas, Pangulo Myra. Ket makitak a naurnos ti tunggal tribu. Naragsaktayo amin. Kasta ngarud, Eliezer. Saan met siguro a dakes no umayko manen idarirag ti panagayatko kenka. Kua? Idi pay laeng nga agayatak kenka, saanak nga agsardeng a mangidardarirag iti napudno a panagayatko kenka. Eliezer. No data ti agkatuloyan, ad-addan ti urnos ken kappia kadatayo. Agtinnulongta a mangidaulo para iti urnos ken kappia. Bueno, tangay makitak a napudnoka. Sungbatanka ngarud, Eliezer. Oh, agyamanak, Myra. Iti kabiitan a panawen, agkallaysatan. Sumursurotak iti aniaman a pangngeddengmo. Naragsak a parambak ti maangay iti kallaysata, Myra. Ket amintayo, naragsaktayo iti dayta nga aldaw. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Kappia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Brian Agustin, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.